حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم على رسول الله خصوصا إلى قطب العالم سيد الإسلام أبي أحمد محمد بن محمد المؤمن العربي الله شيخ الإسلام زين الدين محمد بن رب المنام مولانا رشيد بن عبد الله من رسول الكرم المبارك لنا حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أبد الآبدين. بدر دهرنا دور وأنكم نجا من حسن وسمت قال المؤلف بدرنا. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال, dan berkata Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu, إنما يزول عن قلبك هواك إذا خفت. Bahasa Arab ini sebagai kunci. Sama halnya dengan orang yang mengkaji من تعلم أنه يراك. Hanya saja hilang daripada keinginan engkau apabila engkau takut kepada orang yang mengetahui bahwasanya ia melihat akan engkau. Untuk menghilangkan hawa nafsu itu, jar sidin, apabila kita tahu bahwasanya Allah selalu melihat kita, Allah selalu menazar kita, maka hilanglah hawa nafsu itu. Rasa dilihat Allah. وقال إنما حجبت القلوب عن الله لكونها أحبت ما أبغضه. Hanya saja hati kita terhijab daripada Allah. Hanya saja hati kita terhijab daripada Allah. لكونها, karena keadaan hati itu cinta kepada apa yang dibenci Allah. Hanya saja hati kita itu terhijab lawan Allah karena hati kita itu cinta kepada yang dimurkai Allah. Yang dimurkai Allah itu yakni dunia. Itu nang maulah hati kita itu terhijab. Selama hati kita itu cinta lawan dunia, maka selama itu jua hati kita terhijab lawan Allah. فمالت للدنيا وتركت العمل لدار فيها حياة الأبد. Lalu karena ia cinta lawan apa yang dibenci Allah, cinta lawan dunia, فمالت للدنيا, lalu condronglah ia. فمالت, lalu condronglah ia, للدنيا, bagi ini dunia, وتركت العمل, dan lalu ia meninggalkan amal, لدار, bagi negeri, فيها حياة الأبد, yang mana di negeri itu kita hidup selama-lamanya, yakni itu di surga. Kenapa orang itu jar sidin di dunia ini koler baamal? Karena inya hubbud dunia. Karena di hatinya cinta kepada apa yang dimurkai Allah. Ketika inya cinta apa yang dimurkai Allah, lalu inya koler baamal. Jadi koler baamal itu berasal dari cinta kepada dunia. Pesantren Salafi yang masih menggunakan bahasa Jawa. Di Sulawesi juga ada sebagian begitu. Kelebihan dari metode ini adalah وقال الصائم القائم المصلي الحاذي الغازي من أغنى نفسه عن الناس. Orang yang pekerjaannya puasa, beribadah di malam hari, dan sembahyang, dan naik haji, dan berperang, itu orang nang paling sugih. Itu orang yang paling sugih. الصائم القائم المصلي الحاج الغازي من أغنى نفسه عن الناس. وقال إن فلانا يتعلم النحو. وقال هو إلى تعلم السمط أحوج. Sidin mengatakan ada si Fulan gawiannya balajar nahu. Lalu ujar sidin, sebenarnya urang itu lebih berhajat ia balajar kaya apa caranya bediam. Artinya nahu itu lawan inya kada cocok. Nang pantas lawan inya itu yakni balajar ilmu bediam. Kan ada biasa guru-guru itu, kalau syekh murabbi mursyid itu biasa, kalau kita datang Kita ini misalnya nang mengaji lawan sidin, kita ini pemandir, kena dipadahi sidin ikam banyak bediam. Oh, kita ini kena katuju misalnya berpolitik, kena disuruh sidin ikam jangan berpolitik dulu. Sidin sudah meninggal, lalu orang itu datang ke abah guru handak mengaji tasawuf. Lalu jar sidin, mun ikam handak mengaji tasawuf lawan aku, ampih ikam jadi anggota dewan. Pada orang tu anggota dewan. Lalu orang itu ampih karena handak mengaji tasawuf. Metode langsung ini digunakan di pesantren-pesantren. Imbah ampih itu, sidin jadi orang alim, meninggalnya bakaramat, karena maasi lawan paguruan. Kam jar sidin handak mengaji tasawuf, ampih ikam. Ampih, karena inya ada baisi syekh. Jadi syekh itu nang maarahakan inya. Maharatul kalam, maharatul istima'. Itu keterampilan berbahasa, karena tujuan bahasa yang mereka pahami ini adalah kemampuan untuk menggunakan bahasa sebagai Ulun ingin pian. Dulu ulun cuman dianu abah guru tu dua buting nang pesan sidin nang sampai wahini itu nang ulun laksanaakan. Pertama, jangan jadi penceramah. Yang kedua, jangan umpat bapolitik, umpat bapartai. Itu nang sampai wahini itu nang ulun jaga banar. Kalau nang nasihat-nasihat nang lain itu sudah kada maasi. Bertanya atau guru ini bertanya. Jangan jadi penceramah, lawan jangan jadi nang tadi politikus. Jadi ustaz dan seterusnya. Dan haram hukumnya menerjemahkan kosakata yang ada di dalam pembelajaran itu. Ujar sidin, ikam belajar ilmu bediam itu lebih berhajat daripada belajar ilmu nahu. Apalagi urang sudah tuha, kuhul, kuhul, 80 tahun handak belajar ilmu nahu. Urang handak meninggal tu ilmu kaya apa caranya menghadapi mati, bukan belajar ilmu nahu itu. Wa qala ahsamu tam'i ila min rabbika wa tub ilallahi yumbitul wara fi qalbika. Kelebihan dari metode ini adalah Sebaik-baik toma, yakni toma kepada Tuhan engkau. Sebaik-baik maharap, yakni maharap kepada Tuhan engkau. Wa tub ilallah yanbutul wara fi qalbik. Tobatlah kamu kepada Allah, niscaya menumbuhkan sifat wara fi qalbika, di hati engkau. Wa qala hubbu liqa'in nas min hubbi dunya. Katuju bakawan lawan manusia itu ciri daripada cinta kepada dunia. Hubbu liqa'in nas min hubbi dunya. Secara real, secara 100%, atau Katuju, katuju bakawan, apalagi katuju bakakawanan. Terkait dengan pengajaran bahasa Arab ini di lembaga-lembaga pendidikan Islam, alhamdulillah. Mun handak mencari kawan, cari kawan yang memberi syafaat lawan kita. Mun handak mencari kawan, cari kawan yang memberi syafaat lawan kita. Karena kita kan perlu syafaat itu di dalam kubur, di padang mahsyar kita perlu syafaat. Kita lebih perlu syafaat itu seperti perlunya orang yang kehausan itu lawan banyu. Jadi cari kawan yang memberi syafaat lawan kita. Jurusan bahasa Arab dan akreditasinya A. Bahkan sudah dibuka juga, sudah lama juga dibuka S2 di situ. Bahkan kalau kita Hubbu liqa'in nas min hubbi dunya wa tarakahu min tarki dunya, dan meninggalkan mereka itu min tarki dunya, daripada meninggalkan dunia. Man ahabba syahwata lam yusaddiqi fi a'mali, barang siapa suka kepada syahwat, Allah tidak membenarkan fi a'malihi, pada amalnya. Lam yusaddiqillah fi a'malihi. Wa qala atau di lembaga-lembaga Ma aghfala ahlu dunya anna ma fi dunya an'am aisan minna. Alangkah lupanya ahli dunia itu kepada kami. Artinya ujar Ibrahim Adham, orang-orang ahli dunia itu inya kada tapi ingat lawan orang-orang saleh. Inya kada katuju bakawan lawan orang-orang saleh. Padahal ma fid dunya an'am aisyan minna, di dunia ini nang paling nyaman hidup itu minna, kami. Di dunia ini, ujar sidin, nang paling nyaman hidup itu kami. Kami orang-orang saleh di dunia ini hidup sudah nyaman. Kada baduit sabar, baduit syukur. Ya, terima kasih. Itu tadi gambaran yang sudah disampaikan Ustadz kita mengenai metode. Wa qala idza batal muluk ala ikhtiyarihim. Pendidikan Islam. Silakan. Fabit ala ikhtiyarillahi laka wa radha anhu. Apabila batal muluk ala ikhtiyarihim, apabila jadilah para penguasa itu ala ikhtiyarihim, atas kekuasaan mereka itu. 3215662. Urang ini handak jadi penguasa terus. Fabit ala ikhtiyarillah, maka tetaplah kamu ala ikhtiyarillah, atas pilihan Allah, warda bihi, dan engkau ridha bihi, dengan pilihan Allah tersebut. Dan ridholah engkau itu bihi, dengan pilihan Allah. Ridholah engkau itu dengan pilihan Allah. Wa qala kasratun nazar ilal batil tudhibu bi ma'rifatil haq minal qalbi. Katuhukan memandang kepada kebatilan itu menghilangkan kita mengenal mana yang benar dari hati kita. Katuju kita melihat kebatilan itu, ujar sidin, hati kita rusak. Kita kada tahu lagi kena mana nang bujur, mana nang salah. Karena kita kasratun nazar ilal batil tudhibu bi ma'rifatil haqqi minal qalbi. Banyak memandang kepada kebatilan, banyak memandang kepada kebatilan, banyak memandang kepada kezaliman, itu menghilangkan kita mengenal mana yang hak. Kita kena kada tahu lagi nang mana nang hak, mana nang salah. Kita kada tahu. Kenapa? Karena kita katuju asalnya melihat kebatilan. Kebatilan itu kan sudah terang benderang, artinya lebih nampak daripada matahari. Nah, ketika kita katuju memandang kebatilan itu, kita kena kada tahu lagi mana nang hak, mana nang batil. Kita kan banyak ini dilihatakan. Nang kebatilan itu kita banyak dilihatakan. Beliau juga banyak tahu ya, Ustaz, ya. Ya, silakan. Yang ingin bersama lagi kami undang di 0811 511 1410 dan juga 3251. Kasratun nazar ilal batil tudhibu bi ma'rifatil haq minal qalbi. Akhirnya hati kita kada tahu lagi mana nang benar, ujar sidin, kada tahu hati kita tadi. Kenapa? Tertutupi itu dengan kebatilan tadi. Katanya beliau ini juga pemerhati dan mungkin beliau ini adalah salah satu pakar dalam bahasa Arab. Betul tadi. Kasratun nazar ilal batil. Ini kita banyak memandang kebatilan, apalagi kita melakukan kebatilan itu. Begini, nang banyak memandang kebatilan itu justru kita kada tahu lagi mana nang hak. Dari perubahan baris akhir dari sebuah kosakata disebabkan karena posisinya dalam hisab. Ada juga yang mendefinisikan i'rab ini sebagai perubahan akhir baris dari sebuah Wa qala kullu sultanin la yakunu adilan fahuwa wal lissu bi manzilatin wahidatin. Karena kan sidin asalnya penguasa. Setiap penguasa yang tidaklah ia adil, maka derajatnya sama dengan maling. Kullu sultanin la yakunu adilan fahuwa wal lissu bi manzilatin wahidatin. Setiap penguasa, siapa pun penguasanya itu, yang adalah ia tidak adil, maka ia dan maling derajatnya sama. Tahu jua kalo lah mana nang adil. Kada mungkin kita kada tahu nang adil itu. Seorang fuqaha harus menguasai usul fikih, seorang Kan gitu bisa aja melihat mana nang adil, mana nang kada adil misalnya. Jadi penguasa itu pilihnya kada adil, siapa pun itu penguasanya, mulai dari presiden, gubernur, sampai hakim atau jaksa dan seterusnya, ketika mereka tidak adil, derajatnya itu sama dengan maling. Wa kullu alimin la yakunu wara'an fahuwa wadhi'bu bimanzilatin wahidatin. Orang alim nang kada wara, kada wara itu nang subhat hantup, nang haram iya. Seberataan subhat hantup haram iya. Ketika orang alim tu kada wara, maka ia dan serigala derajatnya sama. Hadis harus menguasai dengan cabang-cabang ilmu hadis dan seterusnya. Wa kullu man yakhdimu siwallah fahuwa wal kalbu sawaun. Setiap orang yang bahadam bukan kepada Allah, maka ia dan anjing sawaun, yakni sama. Juga di dalam bahasa Arab. Anjing itu siapa nang mambari itu jadi patuanan ia. Si anjing itu inya loyal lawan urang nang mambari inya. Siapa aja. Apalagi kalau misalnya melihat dalam kajian-kajian misal tafsir ada Wa kullu man yakhdimu siwallah fa huwal kalbu sawaun. Wa qala marartu bi rahibin fi sauma'atin ala amudin ala qillati jabalin. Aku jua pernah melewati seorang pendeta di tempat ibadahnya yang mana ala qillati jabalin, di sebagian gunung. Kullama asafatir rih tamayalati sauma'ah, manakala tiang rumahnya itu sedikit, dan manakala bertiup angin, tamayalati sauma'ah, lalu bergoyanglah, condronglah itu tempat ibadahnya. Fanadaituhu, lalu aku panggil akan dia. Ya rahibu, falam yujib, kukiau hai pendeta, falam yujib, lalu ia tidak menjawab. Fakarartu, maka aku ulang-ulangi akan ia, wa qultu, biman habasaka bi sauma'atika illa ajabtani. Lalu aku kata, dengan siapa yang menahan akan engkau pada tempat ibadah engkau, illa ajabtani, kecuali engkau menjawab akan aku. Kita dianggap salah, makanya pengajian terhadap Berapa lawas, berapa kali aku mangiau engkau, hai rahib? Kenapa engkau kada menjawab? Faqala, kam tanuhu? Sudah memberikan tanggapan untuk Lalu berkatalah ia, kam tanuhu? Berapa kali kah ikam mangiau sudah? Sammaitani bi ismin lastu lahu bi ahlin. Dan ia menamai akan dengan nama nang aku tidak, lastu, tidaklah aku baginya, bi ahlin, dengan ahlinya. Qultu ya rahib, wa innama rahib man rahaba min rabbih. Maka aku kata, ya rahib, hai si pendeta, yang dimaksud rahib itu, innama rahib man rahaba min rabbi. Yang namanya rahib itu orang yang takut kepada Tuhannya. Disebut orang tu rahib man rahaba min rabbih. Apabila orang tu takut kepada Allah, lalu orang itu disebut rahib. Qultu, fama anta, engkau ni siapa? Qala subhana. Sujintu sab'an dariyan. Aku ini ditahan oleh tujuh binatang buas yang memberi mudarat. Qultu ma qala lisani. Aku, jar sidin, di tempat ibadahku nih manahan ada tujuh binatang buas yang memberi mudarat. Itu nang gawianku, kutahani berataan. Kumasukakan ke penjara nang tujuh ini. Qala, maka berkata Ibnu Adam, qala, maka berkatalah ia si pendeta tersebut, lisani in arsaltu mazakan nas ya hanifi. Lidahku pertama ini nang kutahan, karena jikalau aku bapandir, maka manusia akan rusak barataan. Ya hanifi, hai orang yang beragama Nabi Muhammad. Hanifi. Aku ada bisi binatang buas lidah. Kalau lidah ini bapandir, itu pacangan marusak urang. Kita ni kan lidah, lidahmu, mulutmu adalah harimaumu. Lidahmu itu, bagian daripada lidah itu tulisan kita. Jadi tulisan-tulisan yang ada di Facebook itu, itu bisa maulah orang tersinggung, bisa maulah orang merasa. Al-Quran itu memang dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga dia terus berlanjut. Aku, ujar apa pendeta tu, bila bapandir itu marusak urang. Berlanjut sampai masalah internet. Dan internet. internetnya nanti akan berlanjut juga. Itu nang kutahani, ujar sidin. Ujar si pendeta tadi pertama, lidah itu nang pertama aku masukkan ke penjara. Inna lillahi ibadan somman sam'an bukman nutqan umyan basoran salaku khilala diyari zalimin. Sesungguhnya bagi Allah ada hamba-hambanya nang gawiannya Masih kita tunggu lagi di tuli, padahal inya bisi pendengaran, dan bisu, padahal inya bisa bapandir tapi bisu, dan buta, padahal inya melihat. Ada manusia nang itu, jar sidin. Padahal inya bisi muntung tapi inya bisu, padahal inya bisi pendengaran tapi inya tuli, padahal inya bisi mata tapi inya buta. Apa? Inya kada pernah menyebut-nyebut kejelekan orang lain, kada pernah melihat kejelekan orang lain, kada pernah mendengarkan kejelekan orang lain. Tahu ai inya orang ini punya aib, tapi inya kada pernah telinganya didengarkan untuk kejelekan-kejelekan orang lain. Salaku khilala diyari zalimin wastauhasyu mu'anasatal jahilin. Dan mereka salaku khilala diyari zalimin, mereka ini menjalani jalan khilala diyari zalimin, ke tempat-tempat orang zalim. Wastauhasyu mu'anasatal jahilin, mereka gelisah ketika bakawan orang-orang jahil. Wasyabu thamaratal ilmi binuril ikhlas, dan mereka mendapat buahnya ilmu itu dengan nur ikhlas. Mereka dapat buahnya ilmu. Buah ilmu itu kita dapat apabila kita ikhlas. Buahnya ilmu itu kita dapat apabila kita ikhlas. Wa kahalu absarahum bisahri layal, dan mereka malam itu bangun. Diwajibkan kepada kita sebagaimana diwajibkan umat. Falau ra'aitahum waqad namatil uyun. Jikalau engkau lihat mereka itu, waqad namatil uyun, mata mereka itu tidur, wahum yunaju man la ta'khudhu sinatun wala naum, padahal mereka itu yunajuna, selalu munajat kepada Allah, man la ta'khudhu sinatun wala naum. Ya Hanifi, alaika bi tariqatihim. Lalu baucap pendeta terus, "Hai Hanifi, hai Ibrahim bin Adham, carii urang itu." Nang urang itu tadi, nang inya pertama baisi mata, baisi pendengaran, tapi inya tuli. Cari urang itu nang malihat, tapi inya buta. Cari urang itu punya lidah, tapi inya bisu. Cari urang-urang itu. Bahasa resmi. Cari, ujar apa? Ya Hanifi, alaika bi tariqatihim, lazimi olehmu dengan jalan mereka itu. Cari orang-orang itu. Kalau mereka mendatangi ke mana? Ke rumah-rumah orang zalim, tujuannya memberi nasihat. Ada di apa, di mana? Di anu itulah, di Facebook itu. Ustaz apa, Ustaz Miftah itu nah, nama Islam kan apa? Corbuzier. Sidin itu gawian dakwah sidin, ulun baca riwayat hidup sidin tuh. Gawian sidin bisa di lokalisasi itu sidin datang. Jadi gawian di mana, di lokalisasi itu, di langgarnya itu sidin sembahyang tahajud aja. Jadi berdakwah sidin di lokalisasi, berdakwah ke kafe sidin berdakwah. Sampai-sampai ada pernah sidin riwayat masuk ke kafe itu bersepeda motor, kada terima orang karena orang pakai moge, mobil gede itu, berpakaian itu jua sidin. Lalu diterima orang, sidin masuk di situ, lalu sidin berdakwah. Oleh Al-Quran itu sendiri. Ujar sidin, jangan pandang tempat dakwahnya, tapi pandang siapa nang didakwahi. Karena itu pernah, apa namanya, Abu Yazid Al-Bustami, beliau itu tamimpi sampai tiga kali beisi kawan dalam surga. Sidin ni minta lawan Allah, "Ya Allah, tunjukkan ulun kawan ulun dalam surga." Lalu ujar anu, ujar Allah, "Datangi nah di si Pulan, itu ada di kafe anu." Bagaimana Pak Cakrawala? Datang ai sidin. Imbah dilihati sidin di situ, sekalian lelaki ini itu dikerubuti bibinian. Caka dikerubuti bibinian bajilbab kan kada jadi masalah, urang di kafe. Baju sidin ini kada jadi sudah, lain salah anu nih, salah jalan, salah tempat. Baya handak bulik, dikiau laki-laki itu, "Ya Syekh Abu Yazid Al-Bustami." Dikiau, lalu ai datang. Lalu jar sidin, di mana ikam tahu? Roh ulun sudah batamu lawan roh pian. Jadi ulun tahu lawan pian nih. Baapa ikam di sini? Ini tugas ulun. Supaya pian tahu, di sini asalnya orangnya 80. 40 tu gawiannya sudah baibadah, tinggal 40 lagi. Karena pian nang datang, ini tugas pian nang 40 ini. Ulun sudah selesai. Nang bubuhan di kafe itu tahu ini nang datang wali Syekh Abu Yazid Al-Bustami, sabarataan itu pun batobat jua. Itu kan ada urang-urangnya, itu tidak kapasitas kita, mun kita handak bacabur ke situ bisa tacabur bujur. Handak tacabur itu. Ulun dulu ada bisi kawan pian, anu, di Darussalam jua, dulu di Banjar itu ada pembatuan ngarannya. Pembatuan itu kalau wadah kita tempat lokalisasi. Anu, jadi anu, handak badakwah ajunya ke sana. Jadi tulak ke sana. Anu, kalinya bulik, kenapa curang? Gagal ulun nih. Menentang badai. Mun seorang masih bisi nafsu kuat ini, kada handak menentang badai, kada kawa diapa-apai. UIN Antasari itu alhamdulillah lumayan bagus. Wa ya Hanifi alaika bi tariqati, mencari urang ujar sidin nang matanya melihat tapi nya buta, telinganya mendengar tapi tuli. Tapi cari urang itu nang muntungnya bapandir tapi inya bisu. Cari urang itu jar sidin nang mereka katuju datang ke orang-orang zalim tapi memberi nasihat, dan mereka gelisah ketika bakawan lawan orang-orang jahil, dan mereka itu mendapat ilmu, buahnya ilmu dengan ikhlas, dan mereka malamnya gawian katuju sembahyang malam. Cari urang-urang kaya itu jar sidin. Wa qala fi ba'dil kutub ilahiyah, man asbaha hazinan ala dunya asbaha sakhitan ala rabbih. Barang siapa bangun pagi lalu ia sedih urusan dunia, maka ketika inya bangun tersebut inya mendapat murka Allah Ta'ala. Gara-gara urusan rezeki bangun lalu sedih. Gara-gara urusan rezeki, gara-gara urusan dunia lalu sedih. Selama inya sedih, inya dimurkai Allah Ta'ala. Bangun subuh nang dipikirakan urusan dunia. Maka selama inya sedih urusan dunia itu, jar sidin, selama itu ia sakhitan ala rabbih. Wa man asbaha yasku musibatan, barang siapa bangun subuh lalu inya mangadukan musibah nang ia dapat, nazalat bihi, yang ia dapat dengan dia. Bangun subuh sudah mangisahakan musibah nang ia dapat. Fa innama yasku rabbahu, hakikatnya urang itu mangadukan Tuhannya. Aku kam disiksa Allah Ta'ala, ya, misalnya nang itu. Artinya inya itu mangadukan kepada makhluk, aku kam disiksa Allah Ta'ala, aku kam disusahakan Allah Ta'ala. Sama, fa innama yasku rabbahu. Orang nang yasku rabbahu itu sakhitan, itu dimurkai Allah. Jadi ada dua orang yang dimurkai Allah, apabila bangun subuh nang dipikirakannya urusan dunia. Yang kedua, apabila bangun subuh nang dipikirakan musibah nang ia dapat, maka orang itu dimurkai Allah. Kita kan untung bangun subuh nang dipikirakan menuntut ilmu. Alhamdulillah, nang sudah bangun, pokoknya apabila bangun subuh pikiran menuntut ilmu itu sudah syukur nang ada lawan kita. Kadada pikiran nang lain kalau pang subuh handak dipikirakan mananggar burit misalnya, burit panci maksudnya kada. Pokoknya apabila bangun subuh nang dipikirakan handak menuntut ilmu. Diadakan juga di kerjasama antara Fakultas Syariah UIN Antasari Banjarmasin dengan Al-Falah. Itu menghadirkan guru-guru atau ustaz-ustaz dari Al-Falah untuk mengajar mahasiswa kita di Wa qala atib mat'amaka wa la alaika an taquma lail wa ala an tasuman nahar. Makanlah makanan halal dan kada mengapa ikam malam kada tahajud dan siang kada puasa. Nah, ini cocok pun gitu deh. Makanlah makanan yang halal, kada pengapa engkau malam kada tahajud, siang kada puasa sunat, bukan puasa wajib itulah. Wala an tasuman nahar, ay tasuma sunnah. Puasa Syawal kita misalnya kada jua, kada apa-apa, tapi atib mat'amaka, makanlah makanan yang halal. perbaiki olehmu makanan engkau. Wala alaika, tidak mengapa. Wala alaika, tidak mengapa atas engkau, an taqumal lail, kamu itu tidak sembahyang malam. Dengan Bapak? Lukmanul Hakim di kawasan Kota Baru. Pak Lukmanul Hakim di kawasan Kota Baru, bagaimana? Wa qala ni'mal qaumu as-su'alu, senikmat-nikmat kaum, yakni bubuhan para peminta-minta. Yahmiluna zadana ilal akhirah, karena orang nang meminta-minta itu mereka membawakan bekal kita ke akhirat. Jadi selama ada pengemis kita untung. Kenapa? Bekal kita, sanguan kita, inya sudah nang membawakan kita. Kalau di anu tu, di bandara tu ada ngarannya porter, portir nang membawakan barang kita nah. Jadi kan kita nyaman. Jadi kalau orang datang meminta-minta kita bari, mereka itu yahmiluna zadana ilal akhirah. Mereka membawa bekal kita ke akhirat. Urang nang membawakan barang kita, kita kada uyuh. Bahasa Arab di kemudian hari nanti. Karena saya lihat di tempat Orang apabila ada peminta-minta, itu hakikatnya ia membawakan barang kita. Atau yang tidak fasih Al-Quran dan tidak tahu bahasa Arab. Jadi yang saya tanyakan, Aku pokoknya bila ada minta-minta 2000 tu pang bari sehari, misalnya kan untung jua 2000 tu daripada 1000. Ucapkan banyak-banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadada pian urang, pabila kita barii itulah urang tu sarik lawan kita, kadada. Kita handak manundukakan urang tu nyaman, barii. Kalau kita tu katuju mambari urang, pasti urang tu tunduk lawan kita. Tapi kalau kita misalnya pamalar kada ingat lawan urang tu, bisa urang sarik lawan kita. Dan upaya-upaya itu kita tetap tingkatkan mengenai bagaimana nasibnya di hari kiamat mungkin nantinya ya. Memang ada sebuah hadis di dalam yang pernah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang kira-kira maknanya begini, bahwa mengapa belajar bahasa Arab itu? Ni'mal qaumu as-su'alu yahmiluna zadana ilal akhirah. Ni'mal qaumu as-su'alu yahmiluna zadana ilal akhirah. Kaifa binnisbati liman la yatahaddas bil lughal arabiyyah? Bagaimana bagi orang yang tidak bisa bahasa Arab? Kata beliau, tetap bisa berbahasa Arab, dimampukan, dibuat mampu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di surga nanti untuk bisa. Ulun tu di rumah pian, pabila hari raya tu nah, datang bubuhan nang preman-preman tu, imbah ulun julungi duit sudah ai. Al-Quran, belum bisa memahami maknanya. Inya kan tujuan baelang tu itu kebanyakan. Jadi kawan-kawan kita, tetangga kita, atau termasuk terutama keluarga kita. Sama aja ulun di rumah tu urang datang supaya lakas bulik. Mun tahu sudah datang ini aja julungi bulik, terima kasih guru lah aja sudah. Terbatas pada usia. Daripada banyak bapandir. Kan tujuannya nih itu apabila datang. Ulun sudah lanjut S3 di UIN Malang, itu saya masih belajar tajwid, masih belajar tahfidz. Ya, ulun siapa aja datang kan apabila tujuannya anu sudah ulun sangui aja itu talakas anu nih. Habisnya ini Al-Quran ini. Kalau kita Jadi kada haran jua gula. Aneh bajulungi bulik inya. Kita memang harus selalu membuat waktu, selalu mentakdir. Menundukakan orang tu paling nyaman bin bila julungi duit, insya Allah orang tu lawan kita hormat. Belajar sama ulama. Misalnya kita, misalnya tamat S1, tamat S2, tapi Bisa mancium ke batis-batisnya. Tidak menekuni Al-Quran, tidak tamat SMA misalnya, hanya tamat SMP tapi tajwidnya, tahsinnya lebih bagus. Ni'mal qaumu as-su'alu yahmiluna zadana ilal akhirah. Wa qala ma baluna nasyku faqrana limitslina wa la natlubu kasyfahu min rabbina. Baapa kita, ujar sidin, maadukan kasusahan kita lawan makhluk, limitslina, seumpama kita. Kita ini ada kasusahan, baapa kita maadukan lawan makhluk? Wa la natlub kasyfa, padahal kita untuk menghilangkan kasusahan itu kan kepada Allah. Jadi mun kita ada masalah, baik kita balapor lawan Allah Ta'ala. Kayaknya Pak Ustadz sama Pak Ustadz. Baapa ujar sidin kita kasusahan lapor lawan makhluk. Kalau lawan makhluk, napa adanya? Paling-paling nyuruh kita sabar, ridho. Iya, banyak. Baik kita balapor lawan Allah Ta'ala. Juga orang Makassar ya, Ustadz ya? Wa la natlubu kasyfahu min rabbina. Wa qala ihrab minan nas ka hurubika minas siba' ad-dhariyah. Larilah kamu dari manusia seperti larinya engkau daripada binatang buas. Larilah kamu daripada ini manusia seperti larinya engkau daripada binatang buas. Di lembaga pendidikan Islam. Jangan katuju bakawan lawan urang nang kada bapaidah. Kita paling minim gin bakawan tu cari nang mambari manfaat lawan kita urusan akhirat. Cari nang mambari syafaat lawan kita. Cara bahasa wahini tu, carilah kawan, jangan mancari kakawanan. Kakawanan tu banyak. Kakawanan itu waktu kita nyaman, inya ngawani kita, waktu kita sakit, inya kada mangawani kita lagi. Kalau kawan, sakit pun kita dikawaninya. Jadi carilah kawan, jangan mancari kakawanan. Nang kakawanan tu bahambur. Kita apabila baisi pangkat jabatan, di situnya marapati kita. Tapi ketika hilang pangkat jabatan kita tadi, kakawanan kita tadi bukahannya. Tapi kalau kawan, bapangkat kah kita, kada bapangkat kah, inya tatap mangawani kita. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum, Bu Rahma. Iya, silakan. Penasaran, apalagi ada yang masuk. Ada kata-kata hikmah, pian. Yang namanya kawan itu yang mengawani kita dari bawah untuk menuju ke puncak. Bukan kawan itu nang menunggui kita di puncak. Itu lain. Kawan itu yang dari bawah sampai kita ke puncak itu nang mengawani kita. Itu kawan. Kalau kakawanan itu nang menunggu di puncak itu, nang sudah kita nyaman hanya mengawani kita. Nih, itu kakawanan ngarannya. Dibuat oleh Kiai Haji Fahmi Basyah yang Maka akhir zaman itu banyak kakawanan daripada kawan. Pertama, bumi itu Al-Quran, yang kedua, one million phenomena, yang mengeluarkan matematika dari basmalah yang terdiri dari 19 huruf. اهرب من الناس كهروبك من السباع الضارية. قال لا تجعل بينك وبين الله منعما وعد نعمة الله غيره مغرما. Jangan kamu antara engkau dan antara Allah itu ada lagi yang memberi nikmat. Artinya kalau pang ada nang lain daripada Allah memberi nikmat, nang memberi nikmat itu hakikatnya Allah. Dan hitung olehmu nikmat Allah sebagai hutang kepada kita. وقال قلة الحرص والطمع تورث الصدق. Sedikit tama itu mewarisi benar wal wara. وكثرة الحرص والطمع تورث الهم والجزع. Dan apabila kita banyak tama, itu mewarisi kita itu sedih dan keluh kesah. Jadi kalau kita sifat tama, baharap lawan urang, kena timbul ujar sidin kita sedih lawan keluh kesah. وقال رأيت ملكا نزل من السماء فأسألت لم نزلت. Aku pernah, ujar sidin, melihat malaikat turun dari langit, lalu kutakuni, ujar Ibrahim bin Adham, kenapa engkau turun? قال لأكتب أسماء المحبين كمالك بن دينار. Aku, ujar malaikat, menulis nama-nama orang muhibbin kepada Allah seperti Malik bin Dinar, وثابت البناني، والسختياني. Artinya orang-orang nang muhibbin lawan Allah itu seperti Malik bin Dinar dan Sabit Al-Bunani wa Sukhtiyani. قلت هل أنا منهم. Lalu ujar Ibrahim, aku tertulis jua kah termasuk orang muhibbin? Nang titel muhibbin nih, kan ada muhibbin, muhibbin itu sang pencinta. Termasuk jua kah aku nih sang pencinta Allah? قال لا. Kayaknya beliau ini ahli matematika juga, beliau ini. Matematika Al-Quran ini. Maka ujar malaikat, la, ikam kada termasuk. Awam dalam hal matematika. Ikam kada termasuk orang-orang muhibbin. Bacaannya, saya sendiri belum membaca buku ini. Saya pernah melihat di قلت فاكتبهم واكتب تحتهم محب المحبين. Mun nang kaya itu, ujar sidin, tulis aku muhibbal muhibbin, cinta lawan orang nang cinta lawan Allah. Kalau aku titel kada muhibbin, tulis aku muhibbal muhibbin, aku cinta lawan orang nang cinta lawan Allah. Kita kada kawa cinta lawan Rasulullah, cintai abah guru misalnya. Karena abah guru cinta lawan Rasulullah, kita cinta lawan abah guru barang. Kalau kita kada kawa sebagai muhibbin lawan Rasulullah. Tulis aku, ujar sidin, biar muhibbal muhibbin, cinta lawan orang nang cinta. Kalau aku tidak termasuk orang nang cinta lawan Allah, tulis saja aku nang termasuk orang nang cinta lawan orang nang cinta lawan Allah. Jaka pernah itu, biar aku jadi cucu ja, kada jadi anak. Kada kawa cinta lawan abahnya, aku barang mencintai anaknya. قال الساعة. Jakarta itu. Baik, terima kasih. Itu tadi. umirtu an aktuba fi awwalihim. Dan sekarang aku diperintah menulis engkau pada awal mereka itu. Artinya, karena ikam ni tawadu banar Ibrahim bin Adham, cukup ditulis sebagai pencinta orang yang mencintai Allah, engkau ditulis sekarang sebagai sang pencinta Allah. Asalnya muhibbal muhibbin, lalu titel menjadi muhibbin. Pokoknya kada nyaman-nyaman titel muhibbin inilah, sang pencinta itu. Sang pencinta itu urang nang sarik kah lawan kita kada sarik kah, tetap kita bari rezeki seperti Allah. Allah tu cinta lawan kita sidin, orang nang menyembah sidin kada menyembah sidin, tetap dibari sidin rezeki. Itu nang disebut orang-orang muhibbin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhibbin itu titel muhibbin, misalnya muhibbin lawan ahli bait. Muhibbin lawan ahli bait itu, cinta lawan ahli bait itu, alim kah habibnya, kada kah, buntat kah, urang manyabu-nyabu kah misalnya, tetap kita cintai. Kalau kita bujur muhibbin, nang muhibbin ahli bait. Ada wahini lagi nang ngarannya ahbabul Mustafa, pencinta Rasulullah. Urang pencinta Rasulullah tu cinta lawan keturunannya. Kalau cinta lawan Rasulullah, cinta keturunannya itu nang alim-alim aja, itu bukan titelnya ahbabul Mustafa. Urang ahbabul Mustafa itu nang alim kah habibnya, nang halus kah. Waladul asad yakunul asad, anak macan itu jadi macan jua. Ini bapilih. Habibnya nang dicintainya, nang dicium tangannya, nang alim, nang kada alim, sama. Lawan bubuhannya tu basisi. Mengiau pada habibnya misalnya anu ngarannya Ahmad, Mat, keluar Mat, ya misalnya. Uma, saking baadabnya. Kita cuur ada kalau biasa, kalau cuur tu tuha pada kita, paman kita tuh, walaupun tuha kita, kita tetap mengiau sidin paman, karena cuur, cuur paman, paman ya dikiau. Ini kada, karena inya anu, ngarannya Amat, dikiau Mat, mana Mat, ya misalnya. Uma ai. Pro 1 RRI Banjarmasin, Kanal Inspirasi. Kita ni bisa menyambat jalan muhibbin, muhibbin. Pelaksanaannya lepas jua. Nambah, nambah pada muhibbin. Maandu-andu muhibbin. Muhibbin lawan Rasulullah, muhibbin buktinya jangan ada sesuai. Muhibbin jar lawan Rasulullah, baca salawat ja koler, baca dalail ja koler, bamaulitan ja koler. Nambah pang. Bajunya barang batulis ja, pencinta Rasulullah. Karena jua masih di baju pencinta Rasulullah, ja bajunya barang dulu ja. Baca salawatnya ja koler. وقال رضينا من أعمالنا بالمعاني ومن التوبة بالتواني ومن العيش الباقي بالعيش الفاني وقيل لم لا تكتب العلم. Kami ridho daripada amal kami ini dengan ini makna, dari taubat kami ketuju bakena-kena, dari kehidupan yang kekal dengan kehidupan ini dunia. Lalu sidin ditakuni, kenapa pian kada menulis kitab? Jar sidin, syaghalatni tsalatsun, aku jadi kada menulis kitab, mabimbangkan akan aku ada tiga. Ada tiga perbuatan nang maulah aku kada sawat manulis ilmu atau nulis kitab. Syukru ni'mah, pertama karena aku selalu syukur nikmat. Karena mensyukuri nikmat itu nang melupakan aku untuk menulis kitab. Wa khauful aqibah, dan takut lawan akhirat. Wal amal lima ba'dal maut, dan aku sibuk, ujar sidin, baamal. Lalu kadada waktu untuk handak batulis-tulis tadi. وقال إنك تلقى ما أسلفت ولا تلقى ما خلفت. والله أعلم. Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وعافانا يا أرحم الراحمين يا مولانا يا مجيب يا حاضرين. نتوسل إليك بالحبيب قاضي حاجاتنا والمسلمين كربا صلى الله عليه وسلم وعلى رسول أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Imbah ini saruan lawan batasmiah, lalakian bibinian.